Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton na mag-aksyon, welcome na dari sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon yang adlaw ari nakita sa Huwebes nga pagpangalagad Agosto 13 tuig 2020. Aksyon Hotline! Ang aton tiyempo sa gihapon nagaguom kag may panalagsa nga pagtupa sang ulan nga mabatyagan kita diri sa syudad sa Bacolod, lakip na sa probinsya sang Negros Occidental. Now, hibaloon talang nagkaroon na ang pinaka-latest nga advisory gikan sa Pag-asa, nanong pinaka-latest nga lakat sa nga panahon. Aksyon Hotline! Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kaanginan sa tanan nga gasunod na diri sa aton nga pagpangalagad halin sa on-air pagkadto sa online. Welcome to the show. Hasta kita takna alas 9:15 karon nga aga. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in. Aksyon Hotline! Sa mga OFW nga nagamonitor ara sa sagwa sampung sod. Good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan, mayad-ayad gid nga pagpanamyaw sa inyo tanan. Keep safe, agod nga likaw sa epekto nga darasang COVID-19. Aksyon Hotline! Speaking of COVID-19, may pila ka mapanibag-o karon nga kaso nga na-record sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod nagdugang sa listahan. Aksyon Hotline! Amo nang pinaka-latest subong ang sa Bacolod City may ara pa sang bata no nga nagpositibo sa sining virus, sining pandemya. Way pili kay sa probinsya sa Negros Occidental. May report gani nga isa sa mga alkalde diri sa Negros Occidental nagpositibo man sa COVID-19. No, may ara pa pila ka mga miyembro sang iya pamilya nga gin-report positibo man sa virus. Aksyon Hotline! I-check talang ni karon for confirmation kay actually ini nga balita was already posted no, sa isa ka local dailies diri sa Bacolod, but to confirm check karon talang kay puwerte ini ka isa ini ka ebidensya nga ang COVID-19 wala pili no, wala pili hinali kon matsambahan nga matapikan kasang virus. Why siya panangilala kung ano man nga posisyon mo sa gobyerno or
paano man nga sahi ang imo trabaho. Action Hotline. Ano pagid ang pila ka mga latest update diri sa aton sa syudad sang Bacolod, tinaglabot na sa isa ka gatos ka mga empleyado sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang karon ginpaidalom sa ginatawag nga quarantine, no? Kahapon ang hambal ni City Administrator Ang nga ang mga ginapaidalom sa quarantine ara lamang sa 60 individual or medical workers. Action Hotline. Pero pagkagabi, sang ginenterview naton si Dr. Julius Drilon, siling niya, tikwan ini, no, may ara sang pagtaas, kay may bag-o nga na-record ang hospital nga nagpositibo sa ilang mga medical workers, nagdugang 3 ang pinaka-latest nga record kagabi ni Dr. Julius Drilon, 33 na. Ang na-record nga nagpositibo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Action Hotline. Kaya mo ning mga balantayan ta nga mga development since nga ko na mo ning sitwasyon ang pila ka mga services nga ginahatag sa hospital, outpatient department at other departments dira sa Corazon Locsin, uncertain o kung hindi pa may baruan kung saan magpanumbalik ang resumption sang ila full operation. Action Hotline. May mga aragyapon of course, ang mga nabilin dira nga mga services sang hospital. Nakita mo lang na, di mag-isa ka gatos karon mag-undergo ini sa mandatory or forced home quarantine, meaning makulang ang mga medical workers naton diri sa Corazon Locsin. Action Hotline. Anong implikasyon? Ti siyempre, may apekto man sa ila serbisyo nga ginahatag sa publiko. Action Hotline. Ano pagid? Kundi kahapon, ginmensyon ni City Administrator Ang, duha ka mga panibag-o nga mga call center diri sa Bacolod, nagka-record sang positibo nga kaso sang COVID-19. Action Hotline. Ano ang himuon sang city? Ano nga mga tikang ang plano karon sang syudad? Kay ti kabalo kita nga puwerte man ang mga empleyado tuman kadamo nga nagaobra sining mga call center diri sa Bacolod. Ti once gani nga may mag-positive, ang tao nga daan subong do nagapraning, basta kabati may ma-positive, ginakulbaan, hindi na naton ma-discount nga realidad. Action Hotline. Pero bangod sini nanong mga recommendation, nano ang matikang nga himuon sang lokal nga panguluhan diri sa Bacolod, paagi sa IATF. Action Hotline. Maki-update man kita mga kaksyon karon kay Madam Pasitatero, kay gusto taning i-update sa iya kaghibaloon kung nano ang pinaka-latest na sadtong tagdaganay sang SAP bala, digital distribution para sa mga benepisyaryo, labi na gid ang mga left out. Action Hotline. Langkoy na ining mando sang dole sa nasyonal ining balita. Pero ang dole subong, umpisa Agosto 15, may mga mando na maniging papanaog, parang obligado o kon pagpasuksok sa mga empleyado sa pribado nga sektor nga dapat responsibilidad sa ila mga employers nga mag-provide sang face mask ag face shield sa mga empleyado. Action Hotline. Pero ang gobyerno nasyonal, siling ni Senador Bongo, gamatamat na sila kuno palagtag face mask, kay damo gid sa mga pumuluyo, nga halos hindi kani makasarang sang pagbakal sang face mask. Action Hotline.
Grabe ang epekto sa pandemic, no? Grabe ang iya sining halit sa publiko, no? Grabe gid ya. I mean, sorry, no? Pero tiyang numero kada adlaw nagataas lang. Kahapon, can you imagine na sa bilog nga Pilipinas 4,444 ang new cases. Action Hotline. Ti sa sining new cases, silingkutanan gid numero 4 ba? No? Sa kadamo, pero numero 4 gid ang kompleto nga bag-o nga kaso diri sa Pilipinas. Sa pangkabilugan. Action Hotline. Amo na nga kinanglan, please, sa aton sining nga mga kaaksyon, sunod gid kita. Halong kita kag mag-comply sa anuman no nga ginapatuman sang gobyerno nga mga regulation, health protocol nga dapat gid aton sinisundon kalisod, no? Pero tiyan mo na, mangin yung normal ini nga pamaagi nga dapat gid kita magtuman man agud makalikaw kita sa mahimo epekto kag matapikan sining COVID. Action Hotline. Ang maayo lang galing nga balita kay diri sa Region 6 nagapabilin sa gihapon nga 90%, no? 90% sang mga nagpositibo sa COVID ang gina-consider nga ang sitwasyon nila asymptomatic, no? Meaning, way man sa mga sintomas nga nabatyagan pero positibo sa COVID-19. Action Hotline. Ayos i-check talang na karon sa pila ka mga opisyales naton diri sa Negros Occidental. In fact, may ngalan naman gani, no? Kag ang na-mention diri si Mayor Marvin Malacon sa EB Magalona nga nagpositibo sa COVID-19 kag pila ka members ng family niya. Now, i-check talang na kay kabalota tiyang alkalde ni ara pa nga sa lugar niya man ang healing center kag kabalo kita nga RCB Magalona na mo ginapangdala ang mga COVID patient. Basi kon may mga exposure man bala, no? Ining si Mayor Marvin Malacon. Action Hotline. Yan confirm na actually no sang knowledge na ni Congressman da kag may iban pagid nga mga development ni so hopefully nga mayo lang kondisyon ni Mayor Malacon sang EB Magalona. I-check na lang na karon kay hindi siya makontak sa lingaga. Ka-intindi kita sitwasyon niya no kag tiba si kon pila pa kami miyembro sang pamilya niya da nga nadalaman according sa report nga may ara pa miyembro sang pamilya niya nga nagpositibo man sining virus. Action Hotline. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton sining chatroom dira sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Magpadala lang sa inyong mga mensahe para nga at least na mayara ka mo dira sang mga reaksyon kag opinyon nga pwede ninyo mapadala. Action Hotline. Kumusta na? No, ang magirikanan na, medyo amat-amaton tanaguro. Kondisyon ng kabataan ta kay tipursigido yang DepEd nga dayunon ang pagbukas ang klase sa parabuton nga Agosto 24. Now, since nga tidayunon nila, expectedly, tinanong schedule sini sa mga klase mo nang aton ni Baloon. Action Hotline. Amo nang aton sining nga tutukan mga kaaksyon. Action Hotline. Ang operation sang Oplan or Task Force Disiplina sa Bacolod. Damo-damo na nagkaradakpan, damo-damo naman ang naggabayad sang ila sini nga pinalidad. Action Hotline. Para sa akon, di na gani kinanglanon, gidang i-remind ko sa gobyerno, kung gusto mo makalikaw sini, hindi na kinanglanon ang ordinansa kung kita mismo aware kag nagahalong man. Hindi niya kay siling masuksok ka face mask kay may ordinansa Bacolod. Why nagkahulugan nga masigig kalagaw, likaw kas pulis, bangod nga may curfew ang Bacolod. Action Hotline. Ang tinutuyo siya na kuntani nga mangin hiluway man kamo.
no sa risgo sa ginatawag nga COVID ngani. Action Hotline. Tiyan mo nang pirag ka mga update nga atong tutukan karon nga agad diri sa ino palatuntunan Action Hotline. Tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang diri pagcheckar sa siyudad sa Bacolod. Joining us this morning is the chairman of the IATF. We have Vice Mayor Elcid Familiaran on the line. Vice, good morning. Yes, Action Art, may umaga sa atong tagpalamatid. Thank you, Gid, sa tempo, Vice. No, ginuna talang ka kay, although ti ang Bacolod City, medyo gamay ning numero sang bag-o karon na record nga nag-positive, pero may daw huben o bata, pag 8 months, nga nag-positive, kag daw ara naman sa quarantine facility. No? Sa Bilog na Negros, ang record, kahapon 22 ang new cases, 21 gid ang local diri nga case nga na record. Ambot ang Bacolod, sir, naka-update sa imong sa ITSO kung pila ang local cases na ton sa nagpositive. Wala ko record sa Action Arts, but I think alin siyang alin siyang weekend. If I'm not wrong, alin siyang weekend sa yesterday, doon naglapot guro 30. Ang local case. But kadamo-damo naged Action Arts ang positive cases. In fact, before ka na tawag sa akon, tatlo ka friends ko na PM sa akon ng ila familia na positive. Then may another employee naman kita sa NGC na assign na positive. Okay. So, hindi na siya laog-lahog. I think, if I'm not mistaken, more than half of our barangay may mga positive cases na locally transmitted cases. In short, sa bilog nga Bacolod ng 61 barangays, half of the barangays may na-record gid nga local cases. Ako lang estimate, wala ko exact figures, but my estimate is more than that. Sobra pa. Okay. Sir, And that is bong ipanadagahulat pa na da sila nga pick up po siyang aton ambulance, the RMO, kung idaloon sa quarantine center. okay. Pero ining mga positive because ang process gili siling ni Dr. Julius Drilon once nga magwa sa biolaboratory ang result, automatic within an hour, ang pinaka-maximum is 3 hours after, ginapadala na gili ni sang information ang City Health. At least they can act gilayon, no? Immediately. Correct. Pagwa siyang results, pabalo da yan. Aha. Pero, sir, ano ang protocol siya na? After nga mabaton sang City Health, ano man oras, 24/7, may personnel dira nga naga-duty sila, and then gina-inform dayon, especially nga CDRRM o mo din ginatugyanan nga mag pang-extract sang sining mga patient. No. Ang paglabot sa City Health, si Kapitan ginapabalo dayon. Okay. Na Kap, si Juan de la Cruz, ang mumuning ang purok na positive na. So, si Kapitan dapat informe na itong family. Hindi magwa, positive ka mo. Okay. When ang aton DRRMO dayon, ang muna na ma-act. Aha. Ang kuha na siya, siyang positive cases. Aha. At imaginon mo na karon mga 40 kilo kuhaon mo da. Sus. Ito lamang lang salakyan mo. Tag-isa-isahon mo na sila kuha dulong. Okay. So iba na muna nga wait ari pa kami di, wait pa kami ma-actionan. Ano mo una mo. Wait lang ka muna. Aha. Pero Pag ginauna ta, sir, ang may mga symptoms. ang may mga symptoms. Okay. Ang muna siyang ginauna ta. Pero ining may mga symptoms, anong ginahimo sa ni Vice? No? Automatic kinadala sila sa hospital, agud nga makater ning mild symptoms o bisan mild man nga ginabatyag nila?
Yes, correct na siya action ate. Kung wala na lugar ang ospital, di amo nang problema ta. Then, ibutang pa lang sila temporarily sa quarantine center. Okay. Muna yung sitwasyon subong aton ginatuan, ginatubang. Kay ang local transmission nagadamo. Aha. Sila mo wala ang LSI siya pagwa sa result papulion mo. Aha. Si positive ya 14 days mo siya. Aha. But karon si Mayor may meeting sa mga doctors, may may DOH circular. After 14 days, hindi na kinangan nga resolve kung wala ka man ng symptoms, puli ka. Okay. So, bago na siya nga memorandum, singuna niya kinanglan, may ara ka pa. Mong negative results. Negative result, kag kinanglan isuliton pagid to confirm nga at least fully recovered ka. Yes, ang nila ito pong kuhaan DOH circular, after 14 days na wala ka na symptoms lang, tanan puli ka. Okay. Wala na resolve. Wala na Otherwise, result. yung immune system mo, ngayon na. Okay. Recovered na ng term nila. Fully recovered. Fully recovered, correct. Okay, pas na kadumdum ka sa una diri sa Juan. Ang first tagit to, diri sa Doña Juliana pala. So, Okay. kapag dato siya din test niya pa negative, positive. Mhm. Wala gito siya din buyan until nag-negative. Tinayara nga cases, hindi na madula. Negative, positive, pero hindi ka nag-carrier. Okay. Oo. Muna sila ganing ginakuhaan, plasma eh. Mhm. Si subong yung ipag-o, nga after 14 days, wala pa kung mga kagwa man kag hindi ang imo results, huli ka. Okay. Kaya wala ka ng symptoms mo. Aha. Notice there for you. Bulong si imo, hindi ka man bulong, kaya wala ka man symptoms. Okay. So, ini nga memorandum. Asymptomatic na siya. Okay. Ang term sa- So, in other words, ini nga memorandum subong sang DOH, nagalakip ini sa mga LSI kag sa mga OFW, sir? Yeah, sa muna siya meetingan karon kay Okay. for me aton mga doctors ni pulbaan man ila man ni license ang nakataya mo. So siguro I suggest karon niya nga ang since na may DOH circular amo na ko saron mo sa imo certification. Aha. I-cite mo ng DOH circular kag mo pag-release sila. Okay. Bao. Kaya ang aton diri mga tada ng mga nga empleyado lang nga positive to bla sa sa senior citizen, sobrang sila 22 days na. Na sila gyapon. Gani man? Hindi, ang polisiya din mo. Why man lang ka-symptoms. Dahil kung may symptoms kasi, ato ka na sa ospital. Hospital, So correct. what is there for them nga magtunyar pa da? Aha. Yawan gasto gobyerno sila sa pakaon. Correct. Isa pa na, no? Kay uti obligasyon tagi man naging butang ta sa quarantine pero kung tuod na kung ay ka man lang some symptoms pero dapat siguro sir mabutang gid sang DOH ni sa insakto nga perspektibo to make sure nga bisan ay ka symptoms hindi ka na makatapik o kung hindi ka na maka-infect sa pila ka mga tao nga mangin close contact mo kay hindi tanan na ma-monitor kung ara nas balain la mo. Hindi may ara nga circular, I think nag-post na gani sa FB. Ko Okay. lang dula sa ako na kuan na sa wall ko. Ah, Nakitaan ko na. But may memorandum circular. aha. Yes. So, anyway, wala to namon karon ko na man ang main result with sa meeting ya sang alkalde upod sini sa ila no nga hanay no sang mga doctors. Pero diri sa Bacolod. Doctors nga local to na niya. Local doctors. Ito sa oo. Aha. So, si Mayor na yung mag-conduct meeting sila karon. Hopefully, ara ka man guro maupod sila, Vice? Yes, City Health nga mga doctors na to niya ang meeting na to. Okay. Kay I think may problema dira nga nagkuan na gid overwork na bala. Aha. Burnout na tanan. Okay. Oo. So kapoy na tanan so dapat i-address na kung anong mahimo tas na da Yes. ng mga shifting. Aha. Ang problema pag action gusto sang ni Mayor mag-hire sa mga nurses and doctors wala siyang Why isang nag-apply? may sa may mabato. So Gani kung may man. mga nga nurses who wants to join the government, who wants to help, pwede ka mo ka-apply sa City Health. Aha. Pero subong, as we speak,
ang status ng mga medical workers naton, mga doctors, nurses nga nag-duty sa bahin sa City Health, hindi pa man overwork sila, pero hindi pa man gid kulang ang iban diri ko mamayara mandatory quarantine na Vice? Well, tungod nga public servant ka, way ka choice eh. Piluoy ka aksyonar, way puli-puli, 24/7 yung duty mo yan. Pitulog ka dyan sa hotel, way ka da linalin man. Anong ka nagpulat, way puli sa pamilya mo. Sus, grabe nga Pilipinsia. Stress na nagyan nila. Okay. Amo man na sa schools ta. Kaya mo nigo ng mga, kung ang LSIs na kung kago FWs, lain ang buhot, kay nadugayan kamuda, hindi man gusto namon nga patinaron kamuda. Kung why kami control sa biolab, kung nag-bisyo ang lab, anong may mo namon? Okay. Siya mo na, as I have explained, ang aton the nurses, kaga ara na asan, anong nagasin kulan hula puli-puli. The OFW mo na sila kagis, seaman, sino bing gusto mong tiner kamuda? Kung why kamuda, kapuli ka mo, then kapahuway sila. Okay. Diba? Sino ba gusto nga mag-dinner ka muna? I hope na intindihan na nila na all of us want them to go home early. Galing sa control sa biolab. May instances sa Action Art na madula ang ila samples. Kaya nung may himo na iya siyang City Health man, kung swab ka, may ara man ang ginusap tong sa primero sang uwab lang. Hindi compatible. Katatlo i-swab mo. Di ba ang balon tang ang City Health, ang City Government, incompetent. Okay. Nag-swab lang yung City Health. Sa biolab, ay kami control. Okay. May tao gani, back down ang yung pang-machine. So, muna siyang mga aktual nga katabo, hindi natin beyond our control. Amo man siguro ang reason, yes, Vice, amo man siguro ang reason kung nga si Dr. Grace Tan daw hindi naging available for some interviews kay ti overwork man siya katama kag daw halos ang iya tiempo pagpangita na lang guro sining paano ni obrahon ang papel dira sang CHO bangod sa sining latest kag Vice isingit ko lang basi karon sa inyo meeting bala kay may mga aligasyon di may nagapinanawag di may naga-text siling nila, aran na mga result namon sa City Health nga negative. Kami nga, way pa na nila ginapagwa. Kung hindi ka magkadto, mamilit, makuha ang result na hindi mo makuha. Kung bala tuod ni nga, hindi ma-release ang CHO? Yes. Sa tuod din na, may mga ara na ang results mo. At ang sa biolab, may mga contact mo na sila mo. Okay. Ban, ngara ka na, negative ka. Negative, pero why mo pa ma-forward sa City Health? Diba? Why pa ma-forward sa Bayo? May contact slash Biolab, yan negative na po ito, why pa ko ma-release? Okay. Tungod ang imo results, why pa ma-forward sa City Health? I Pagkapot see. sa City Health, isyuhan pa na ni Dr. Mel Hinsoles ang health clearance. Then ang health clearance na mo nang dalon sa school. Okay. May hatag sa imo. Kaya mo nang dalon mo sa barangay. Nga ipakita. To prove to your neighbors nga negative kuya ho. Di ba si discriminate ka to karon? Di ba? So I hope na hindi basta-basta nga pagtawag to nga siyang kwan, may kontak ka mo to sa biolab, nga negative ka, guwa ka. Hindi niya pwede. Ang perma sa doktor, di at stake mo, what an siya karon license. What if kung sumala da karon? Hindi pwede. So rato niya siyang kwan, City Health Office, ang hard copy sa imo results. Okay. Then i-print out nila, may issue si Doc Mel sang certificate, dulong ga sa imo, puli ka. Amo Okay. lang kita mo dan picture ni Councilor Salanga, nga nakapot sila sa certificate. Health clearance na or health certificate, na you are already free from COVID. Okay. Or ang imo results, negative. I see. So, hindi pwede kay pagtawag to verbal na yan. Papulion kaya sa city. Risk na yan. Okay, But okay. kung lain karon kung hindi tuod. So I hope na intindihan na nagin-explain ko man na damo-damo na di PM sa akon or messages sa Action Art mo. I see. Vice, may importante lagi ko nga commercial break. 4 lang gini kay hold on sa linya mo kay balikan ta kay na short while. Magabalik lang kita pagkatapos sa lamang sini.
Ano gid bala ang role sang immune system sa lawas? Amo ini siya ang nagaprotekta sa aton nimo. Agapasang banwa, mapugaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ang ginapamatian na mo. Hotline. Sige, alas 8:32 na, Vice. Sorry gid to keep you waiting. Pero, ti bangon sini, kabay pa maintindihan sa public. Kay sa imo, gali may mga PM man, diri sa amon damo actually ka pinanawag di. Nga mo na claim nila, sila nila nagatinumpok si TL, tamo damo kuno record na, pero hindi gali tuod na. Not true. Not true na siya. Sino ba gusto mo tinira sila ba? Diba? Yes, sir. Kung way ka dito sa eskwelahan, way kami pakanoon. Mm. Ang among daga-duty nurse, ang pulis dira, kundi kapuhay-huay man, magpaka-place man. Hindi na mong ilang kundi hambalo na da, incompetent ang taga-sikil. Okay. Vice, lately o kahapon siling ni Councilor M ang mayara nag-positive na-record duha ka mag-call center sa Bacolod, no? Kag actually gin-mention yun na gani ko na noong mga ngalan sadto amuning Ubiquity kag Concentrex, no? Do mo na. Yes, Vice, with this recent no, nga mga development subong, ano ang mga plano, particular na sa nga ATF, upod kay Mayor, sa iban pa no, nga mga call centers, anong mahimuon nato, ni-recommend nyo sa ilang, kung pwede, kalabanan sa mga employees nila, ma-work at home na lang? Yes, isang recommendation. Nag-meeting actually si Mayor, put kami sila. Okay. If possible, work from home. And that 50% of their workforce ang ma-duty. Or even team by team And that ang Ubiquity, I think may sila in-house ni doktor o kung nag-duty kita ng doctor nurse. Which is good. Kaya mo ito mention ni Councilor M ang Concentrex. Okay. Nga may nag-positive man. And po akong kumaning oportunidad pala action hand. Yes, sir. Ang misinformation nga nagalagaw, kung fake news nga nagalagaw sa social media, na 200 kuno ka employees ang panasyatik ang nag-positive. Which is wrong. 200, ang panasyatik, give it to them. Nagkuhan sila yan na spend sa ilang personal resources. Nagpa-rapid test sila sa mga employees nila. So, ito lang ang nag-positive sa rapid. Ang mo to ang pa-swab ka sa city. So, Okay. ang pa-rapid test nila, nakalabot na sa buong 200 sa ilang employees. Sige mo, not nga may 200 na nag-positive. Wala siya, fake news na. Ang positive nila, duwa to sa nagliga, then may another. Ang sa panasyatik, amo tong duha. Yes, oo. Okay. Wala, hindi yung 200 may positive. And that may ara sa reports nga ang why kuno kinapasakay sa mga tricycle rider sa Locwest. Ang mga taga-panasyatik. Okay. May ara ka mong barrier sa inyo tricycle, yun na. Okay. Kaya kamo mas exposed pa ganit na sila. Gani man? Adlaw-adlaw, pila ka gatos na pasahero niyo, ay kamo ganit yung test. Sila tinerlan niya sa opisina. So, hindi ta mag-discriminate. Yes. Yun na siya namin. Vice, ang going yes, back sa imong question to sa mga call centers, nag-visit, nakagapon ganin si Dr. Amel and si Dr. Grace sa Panasyatik, no? And that ang task force nakon anytime action art ma-visit man ko da sila kag maglantaw sang aktual nga kuano na sitwasyon sang offices nila. Di may mga advices kita nga wala na gani niya sa DOH na ang aircon nila dapat lower regular mo na siya nga kuan. Regular gid nga cleaning kay kara na durong virus mo. Kung if possible kung
ang floor by floor, sa first floor ka na ma-disinfect, bayan na itang opisina for 2 days, open mo mga windows, then sa ilo ka naman. Mga preventive measures nga pwede actionan. Okay. Vice, ma-update lang ko. No, sa City Hall nga mga employees na ton, since nga may nadugangan nga nag-positive, inigyapon na nag-positive nga nagwa sa Land Tax Division ni kon other department naman. Well, may nag-positive naman sa PAAD. PAAD? Okay. Oo. Sige na-trace pa na sa buong kundi, may nakuha man ang iyang virus. Aha. So, amo na siya ang sitwasyon. Amo na, as I mentioned earlier pa lang, more than half sa atong barangay may mga local transmission na. Ito tawag giho mo. Ang dali tiyog ang tao, so chances of transmission ara. Okay. May risk kapag wa mo sa balay mo eh. So, amo na ni subong, may local transmission, igo mong pamilya mo. So, ano pa dang imo sa gobyerno din? Okay. Ang imo safety na sandig na si imo ay ikaw nang dahalong. Hindi ka na tani magkuan bala. Lapton ka pa nga sa wayon, dakpon, multahan. Gani man? Ikaw ya kuan. Siguraduhon mong safety mo, ikaw yang pangita da siyang tanan na pwede mo ma-depensa sa imo lawas sa imo pamilya. Aha. So with this recent development, kapin pa bag-o nga record ni dra sa City Hall, no, nga may bag-o naman sa lain nga department, would it be possible that the closure o contemporary nga pag-stop sa operation sa NGC will be extended? Well, why ko idea sa kuan, no, sa Mayor ng Wisdom. Why ko kabalo kung ipaswab ka na ng empleyado kag ang nag-appear lang na duty. Okay. Why ko kabalo kung extend laton pang iya decision. Okay. Vice. Kasi kuwan kami. Public service kami, hindi pwede nga manira kami. Gani man? Oo, dala ang last defense mo, ang gobyerno mo, karon kung mag-untat kami. Lain pagid. Din man lagan ng tao. Aha. The last kuwan kami. Defense kami siyang pumuluyo. Aha. On that note, Vice, salamat gid sa time maginatag karon nga aga. Good morning. Yes, sir. Good morning. Action Hotline. Ang mga alegasyon to, amo na gani kung may ara, dira blatob lang nagambal nga may mga nakita sila, mga folder, allegedly nga ara, dira, ang mga result na sa City Health. In fairness sa taga City Health, may tani kung magka-tiyempo man si Dr. Grace Tan, manalin pa ni nagligad nga hindi siya available for interview eh. Kay gusto taman tani mabatian, mapa-explicar man kay in fairness sa ilat, hindi man sila makadepensa sa kaugalingon labla. Ano nagkatabo da? Sila ni Vice, ang yan ay balawan, hindi niya matuod nga arat nagkasinampaw ang mga records kay ang kakatabo subong because of the increases ng local transmission. Ang una nga ginapadala kag outright ay pa na ang official copy halin sa biolaboratory. Ang result ginapamalo na sa City Health outright or after few hours. Kayang tinutuyo nga at least ang City Health magka-connect man sa mga punong barangay kay kung dito sa ira barangay ang recorded o kung case nga may nag-positive ang result sa swab, at least upod sa CDRRM o kung sa bulig sang CDRRM mo, ma-extract o kung makuha sa komunidad sa puluyan ining pasyente kung nagpositibo gid man. Action Hotline. May bag-o nga memorandum circular ang Department of Health. We are trying to contact and confirm this also from the DOH kung ano gining memorandum circular. Kasi una yalain mo ang proseso. Once mag-positive ka, schedule ka liwat for reswabbing. Kung mag-positive ka pag liwat, hindi ka pwede ka pauli, hulaton pagid nga mariswab ka. Kagbisan nga mag-negative ka na, ginasulit pag ganing nasunguna. Action Hotline. Pero subong lain naman niya, selection DOH of asymptomatic ka man na. After 14 days, puli ito. Action Hotline. Pero mo nang isa sa mabalantayan. Kay once makapauling isa ka individual, hindi mo na siya
mabantayan gid kung anong activities siya sa balay nito. No? Amo nang isa sa ngorita. Kag ina ang aton bantayan in the coming days. No? Ang mga call center, nag-meeting naman ang mayor, kag ginhambalan sila nga kung pwede, ang ila sini nga himuon, work from home ang kalabanan and majority of their employees. Action Hotline. Tiyan mo na nga itong panugyan sa inyo. Ang pamahog sang COVID-19 nagapadayon. Subong may mga gina-develop kag on final trial sa mga vaccine nga gin-develop kag ginimo sa mga nagkalain-lain nga mga nasyon. However, as long nga wala pa ini pruweba kag 100% ginatagan green light sa World Health Organization, halong gid kita mientras tanto nga way pa sa kasiguraduhan gayning COVID-19 nga virus, no? Mapatay o kung mayara na sang nagakaigo nga bulong. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus.
may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bito. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:01 na. Oy, good morning lang kay paring Chopoy magbanwa dira sa Macau, China. No, mo man sa kay kuano, may ginatamyaw siya si good morning lang, may lang nga pag-monitor kay Madam Pulidario, no?
Thank you gid paring Chupoy Magbanwa nga nagamonitor karon nga aga. Ayos bauli nagsulod ang mensahe nagapamangkot na ni Toto Georgian. Sige lang i-separate ko lang na pamangkot karon. Inumay may number naman ko sa imo. I-check talang na ko na anong status na. Toto Rojo, morning man. Thank you for listening. Salamat gid kay Toto Rojo. Alas 9:02 na. I-check ta may mga panibag-ong mga update subong ang ginakulbaan kubla nga mga hospital naton sa ulihi na ma-overwhelmed o kung ay nasang mga medical workers nga magatrabaho, no? Inang tama naging kadamo kag mapuno na ang ila mga pasyente kon halos tanan subong mga pasyente abi ang ginatutukan sang hospital COVID patient. Di manon na lang niya karon ng iban nga mga nagapabulong sa hospital man. Nga may mga gina-follow up sila to. Then, sa ulihi, magwa nga hindi na makakater kay kulang ng mga personnel. No? Aratanan sa COVID, ma-exposure man sa mga patient. Amo nang isa sa mga worry ko. Ang DOH, may araman sila himuon nga evaluation. Kaya doon ko na nung matabo sini. Hibaloon tayo na. Dali subong may ginakontak kami kay may ara man sang kuan mo. May ara sang report kita nga nabaton nga isa ka hospital diri nga yasang gobyerno sa isa ka syudad. Budlay may mga kuan na ho nano sila gin lockdown man anon tabo sini sa ilada kay may nagpositive kuno nga doktor. Sige alas 9:04 na alang-alang pa siya aksyonan. Ate sige later na lang na siya guro kay parang naka-proceed kita gilayon sa masunod naton nga talakayan karon nga aga no kay di damo man na obligasyon I understand, hindi nga alkalde, damo man subong ginatrabaho dira. So, possibly, isa sa ginaistorya nila. Ang isa pagid nga gusto na to ni-check, hindi ba si Governor Lacson, hindi ba nagambal nga kinahanglan, wala na sang moonlighting ang mga nagatrabaho sa gobyerno ng hospital. Uy, nga nanotabo, sige ni ang duty sang iba, nagaginuha gyapon ka nagakadto sa private hospital. Ang tendency sinati kon ma-expose ka to karon sa pila ka mga COVID patient, dalon mo na sa mga kapdanan mo sa government hospital. Pero galing kayo ang mayor niyo, pakaronan ko lang ni Saudto guro Parang at least may balawanta ko na no ini ang matabo mga ka-aksyon kag nano mga desisyon himuon niya since nga di may mga development naman o kung may panibag-o naman nga mga na record dira kag may actually report nga may lockdown gani mo sa sining hospital kung magsiling ka lockdown way naman sila gabaton mga pasyente o patient da sige karon na kay siling sa mayor alang-alang pa sa subong kuan siya ga-preside meeting ang ga-preside sa meeting. Sige lang karon na lang Maria Luisa Artisano Iligan or yes good morning kag amo man kay Colonel Argel Ancheta halong ka na sira dito ni siya sa Mindanao assign subong. Morning man kay Jose Herson Lapinig Honyo kay paring Raymond Alarcon Sagal and the rest of the team. Morning na sa inyo, paring Raymond Alarcon Sagal Jr. mayong aga. Sige. Ang update sa mga nagapamangkot sa biyahe, bala pa dumanggas, way pa man latest nagkaroon sa Philippine Coast Guard, di baloon talang na, no? Kung anong latest siya na. Pero Aryo, sa iluhan ko lang, bisan lipot gilang sa Sir Winnie Sancho, kay Ting Dolly, okay man niya. May mga order man siyang dapat starting August 15, obligado na ang mga empleyado
nga magsuksok sang protection gear na face mask ag face shield. Kung magkadto sila sa ila sa nga trabaho. Pero kung may mga empleyado o kung employer bala nga may gasapak kag basi kung inigasto naman dugang sa mga empleyado nila pero for safety purposes. Kinanglanon gid man eh. Online sa hotline. Joining us this morning is Mr. Winnie Santos, ang grupong Gawa, Secretary General. Sir Win, morning. Yes, sir. May nga si mo, no? Labi na gid sa atong mga tagpalamati. Thank you gid sa tiyempo, sir. Number 1, tiiyas ang doling nga order. Subong kinanglan kuno may ara naman obligado gid by August 15. Datalan na lang nga regulation ginaimpuner kabalo ko nga tuyo diri sa gobyerno proteksyonan ng mga empleyado sa pribado nga sektor pero ti another kuha naman nilulok doon sang mga tag-iya siling kubasi bala kung bawi o naman nila kag i-charge sa mga empleyado, sir? Amo gani, no nga way kita nagapamatok sa sina nga mga lihok, no? Kay ti para ina sa proteksyon man, no? Sang mamumugon kag sang tanan against COVID-19 infection. Pero ti nagapangabay kita nga kung pwede, i-shoulder lang abi, no? Sang kompanya o kung sang employer ang bilis ang face shield nga ginatawag o kung face mask tungod na nabalda na kadaan ang mamumugo, no? Kay may flexible working arrangement, may reduction sa iyang income kada nagnubo ang iyang purchasing power. So amo lang na ang panindugan na bisang libur yan kung pwede pangabay kita nga i-shoulder lang sang employer, no, ang kagastuanan sining mga protective equipment para nga hindi madugangan pagid ang pagnubo, no, sang sweldo sang mga mamumugon sa likod sining economic recession nga ginatubang naton tungod sa COVID-19. Aha. Kay ti ang ining mando subong hindi na rin kay face mask, dapat may face shield na starting August 15 ang mga empleyado. Kagabalo kita ang mag-commercialize nga mga face shield subong kamahal man kung baklon mo, sir mo? Amo gani nga kadaan na sa ginatuwag nga suggested retail price, no? Kasi kung nagagamit sila sa ginatawag naton nga kwan nga ng disposable nga face mask, simple magasto sila eh. That's why gani nga along with that kung pagkamayon sang employer, sila lang anay ang magasto, no? Sila lang anay ma-provide para hindi matamaan ang aton mga workers, Art. Yes. By the way, sir, no, ang while abot sina, isingit ko lang, kamiting ka mo lately sa RTWPB, nanong status sa mga workers? Subong, may mga evaluation na ginhimo na, sir? Wala madayon ang amon meeting, supposed to be today, no? Again postpone next Thursday. Kay man amon nga meeting kuan man lang ini tawag ni ang solve lang bala, no? Pero I would like to take this opportunity, Art, no? Kay may mga arbitrary bala nga nagakatabo subong na may mga unscrupulous employer, hindi man tanan, na daw ginahang nila bala ang mga workers, no? Probe sing ganong nga hindi ka lang ay mag-ubra 2 months, 1 month without telling the workers kung ano ang iyang status. Okay. So ang nakatabuar, ang guaya daw constructive dismissal bala. Tani kung hindi naman sila makasarang pagpadayon sinihire sa mga workers. Kundi tagaan nila memorandum kasi computer nila ang iyang length of service para fair man sa workers. Karon do mga anom na ka-workers na nagkadto sa akong kung nagtiling sila nga di kapila na sila nagkadto sa sa employer daw ay man sila ginasapak, no? Yung magamo na siling ko mareklamo na lang kamo sa duli. Okay. Para nga mahusaya, no? Ang punto ko di Art nga tani hindi lang pag-take advantage wala ang situation. Damante ang workers lipong na nga daan, wala income, wala trabaho. Karon kuan mo pa siya sang iyang palamugnan kundi naglala na gid ang iyang sitwasyon. Okay. So keep us posted kung ano mga developments yun kag basi mabuligan mo man sila sa dole, kabalo ka naman sa mong dole daw hindi magid masyado aktibo ang ila pag accommodate sa mag-complaint kadto da because of some regulation and the health protocol nga ginapatuman man. On that note, Sir Win, salamat gid. Yeah, thank you. Good morning.
Action Hotline. Winnie Sancho, Secretary General sang General Alliance and Workers Group, no? Ti lantawon tani kung ano matabo kay may mga negosyante kay hindi kita porti subong balda sa mga negosyante man mo galing kay ti dapat ang doli magpatunga man diri kang maghimo sang ila obligasyon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
Tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Wala na tiyempo diri sa aton na pagpangalagan. Ako lamang reminder sa aton nga magka-aksyon, pabakurang inyong immune system, agod may resistensya kita sa anuman nga balatian. Dr. Alfred Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod